Anguthi dé bare bakhor kadopéna. Kapé moton anguthi dé bare bakhor kadopéna. Kapé moton piriti dém déyém pagol modopéna. Odok lédupé ngo Nok Kinjang film dok artist. Mane audio artist. Onil Padi Mainda borchite kam ngok yam déram luluk dung. Dilip Tain ma. Borchite kam ngok yam déram luluk dung ngo. Ma ngok yam déram luluk. Tuluk to, ha. Aidak, réngama silo ngolukké Korneswar Kutum sir ko kumsopé gíla, sir bí ngolu borobo sunam ko ito, ngokké lédul gumendungai ngolukké Onil Padi kaki bí, kaka jok kumríksuto. Kumríksudung, video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Réngama silo Gogamukh sopé gísarung, Gogamukh Bahir Tajik dolu sopé. Sé Bahir Tajik dolu sé ngolukké Mising réngam araso, aipé ngoluk Mising dírbí sém méboné. Ngoluk Mising dírbí sém mébola ngoluk Mising cinema, ngoluk Mising cinema lok lyrics, script writer. Aru ngoluk Mising cinema, ngoluk Mising dírbí sém mébola bí ngoluk Mising légapé tekko ager gerné. Ngoluk dírbí sém mirem moné, nitom tomné, nitom anné, ngolukké Korneswar Kutum sir ké ukum sopé silo ngo garung. Silo bím ajjoko sir mé luposunam kuye, émdaggom lupos marapé popé ngo sir mé réngama Dilip Taid Official YouTube channel sopé ajjoko kumríksupopé. Sir mé kumríksudung, Dilip Taid Official YouTube channel sopé. Ngo sin kumríksudung. Dilip Taid Official YouTube channel sopé. Ngok aminém Migang Korneswar Kutum émtung. Ngok dolungé Gomukh Tajik dolungé. Sir, sangola dung? Ayol dung sim sim. Ngo sir ném ríksup ríksup nai pé excited la dungai. Silo nokko sopé gísala sir mé ajjoko ríksupala ngo sir aipé mépodung. Mépo mana ngo hina longkuko nom mane time sém milai lamala, aro pene ngo ine asin je manggu mal il dungai, silo nom ríksula ngo hina mépodung. Odokké sir, nokké ukum arasé sék sék kadun ajjoko réngam popé ajjoko kinmopo. Ngokké ukum arasé ngokké yamné. Okké ngok awanyi ko. Okké ngok ukum de, ngok omengempé dutak ajorok kabo, ngok omé Lakhiboti Pegu. Ngok yingna kintu bí omé pegu bo na. Omé pegu bo sir. Okké aro omé koin dung aro Bichitra tak. Ngula angon dubo na. Angon dubo. Okké ngok sa awoi. Abu na ngokké. Bí ngokké awoi yo bí. Amin dé min bito sir. Bí amin dé Beni Madhab Kutum. Acha, acha. Kumríksuda. Odokké ngokké abu na ada mane so dumang bí doctor porila dung. Okol dun sir supak? Bí supak Delhi dudak. Oh, Delhi dudak. Bí amin dé min bito sir kam. Bí amin dém Jyoti Kutum, Doctor Jyoti Kutum émtung. Oh, oh. Okké supak bí mane PG il dung, Delhi AIIMS bo. Acha, acha. Ada wan ngok kangki nam dé. Oh, oh. Aidak réngama silo ngolukké sir ké ukum arasé sék sék du japur lungap bito. Odokké bíkké yamné régom gílendo baideu bí. Bai magam ajjoko ngoluk kangkinsunam popé. Kumríksudung. Ngok aminém Sosila Kutum émta. Odokké ngok tani dok aminém Korneswar Kutum. Odokké noluk kolopé YouTube okké channel lopé ngo dhonnobad jonaisu. Bai silo sir kolo pélang nokko sopé gísarung ngolu. Aipé mépodung. No tu aipé kapokangan pé ngolu Mising cinema lo acting idung ai. Da gomur, sera dé ajjoko sense dung, kintu agom dé hur dé supak putura bai kédi. Silo réngama bíkké tatpon gomuk ké sin, bíkké dialogue om sin leke lunam agom ko sin banyo ko taiyeku, émdaggom ngolu supak sir ké logot ajjoko luposunam kuipo. Odokké sir bí kindang ngolukké script writer, lyrics likiné, aipé ngolu Mising cinema ém sin sir bí popé, no kinsumang. No kinsumang, aipé manam dé pammang. Aipé manam dé pammang. Édé bulu ngok, ngok agé. Supak ko sir bí dekpé film ém itak bong. Édé film amin ko dém sir popé ajjoko min bipoto. Ngok prothom ngo bosé, édé sémadi second film dém ngo bosé, ngo do prothom do ngo kamangai. Émta ngo lédupé ngo, édé film do. Ngom mane, Onil Padi bí Guwahati bí ríksula. Acha. Gutei doying dém ngom kíla ngo, gutei doying dém ngo kinna, oke bí ngom goglígla ngo odo join to. Lédubo kintu ngo dé gutei film dok ager appí dé ngo amíro porikangkung. Semori Sékkén do ngo gutei kahini allangkula. Latest ngo kaito last ngo ukum so dulangkula gutei film shooting na dai okai trak. Oke, ngo kintu édém ngo itam na ngo lusugemang. Lusugemang. Édém aromoni mane Bipin Mili biyai. Bodakora Bipin. Bodakora bokké. Acha, acha. Bolung shooting ka. Ngoluké Semori sokké Sékkén. Semori Sékkén cinema dokké director Bipin Mili kai bí, bí supakké film anyiko lain tak Mising cinema ngémi. Semori Sékkén. Nokinsumang. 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 Ngolu Eri Dobong, Semori Sékkén. Sékai film dém kadakom. Deddarpé last ending on ngo lega ase. Poroborti ngolukké Nokinsumang, BK Production-or opor, ngolukké, acha, BK Production asile. Mane Bipin Kumar? Na, na, Bipin mam, Bodakora BK, Bodakora Kasukota. Mane BK Production বুলি নামটো দিয়া আছিলে। অ, B মানে বডাকৰা, K মানে Bodakora Kasukota. সেইমতে এই BK Production-ত পৰৱৰ্তী ngolu okaidém, mokopomna ngolu তাতেই ngolu ধুনীয়াকে ngolu এই Semori Sék আগতে advertise তাতেই দিয়া আছিলে। Acha, acha. Nokinsumang do kai sé gan kídém motungan, Anil Padi bí? Anil Padi. Anil Padi. গোটেই cameraman আছে সোণাৰ, অমিত সোণাৰী আছিলে। অ, অমিত সোণাৰ bí. Amit Sonari আছিলে। তাৰপৰা গান dé Anil Padi অংকৰ। Acha. কিন্তু কণ্ঠ কৰ্ণেশ্বৰ কুটুম এটা দিছে। তাৰপৰা তৰামাই কুটুম এটা দিছে। তাৰপাছত বেছিভাগ অনিল পাডী আৰু হিৰণ্য পগাগে দিছে। Hironyo Pogage. হয়। Odokké ngok léduké film dé aipé mane pammang. Pammang. Édé ngok agé atsunam ma. Odo ngo gutei git dém attang ngo. Acha, hur agé ngo bisutak. Ngo bani ko agé mosutak. O, sir bí agé sin mosutak. Mosutak, bani mosutak ngo do. O. Ko ini to musin abang ko tayo sir ké mon ko. Oya tulat kangai, tulat kang sim sirok koneng, tulat kang, tulat kang sim sirok koneng, gegenam gela longpen genam dak rokang oi. Oya tatkemang, tatkemang, ege malam genam dém. Tatkemang, oi tatkemang, ege malam genam dém. Aro rupé tatkemang, milbong amil dong nam dém, oya. Saregama, ayo. Aro regama sir ké nitom kírísé kaboru dak sim sira pine lendu sim. Konengé sador ganam bela longpen kangi kui sir sim sira. Milbong sin amil dukang ko sir sim sira. Konengé dukdak rom. Odokké sir ké nitom kírísé aro kabora regama. Sir ké silo nitom banyi bamo ko tombi type tatpoka. Odokké aro banyi taiye sir ké gomukki. Émdaku ngolu sir bí Semori Sékkén odo cinema do sir bí paper dém poriyola dudak. Odo Ajoy bilang édé, in ko dalang lok dé garak. Odo sir bí binyém gela ludak man. Villain kang kom nama kum ludak man sir. Sirajang ma parang sir bí dialogue dém ajé lubilai kum édé kam. Oh. No nyang okko sobo okolo bege dungan. Kapikang? Oh, nonyi ngom luhir kapé gídun? Nonyi ngom kokang bai madang. Geleng angkung. Tanu ane geleng angkung, geleng angkung. Kema mulo. Adam pana. Thank you, thank you, Raka. Poraila, ngo silo botterune meri imura mito. Nom ngo. No manggala dulang kama. No murkong ko ki botte sula. Nom murkong murkong ite. Noi ngom luyurdun. Geleng kangku. Geleng kangku. Dopa manikia. Botte botte mansudon. Dei ke ngom dei panadan. No manggala dulang kama. Silo sir bí dialogue ajjoko lubito kore kama. Odokké Nokinsumang. Aipé ménam dé pammang. Odok dialogue ko sir ké ma panam ko ajjoko lubite kam dan. Ngok dialogue dé hémpa na ngok role dé mojadar na. Mojadar, ha, mojadar, ha. Oh. Oh, Chandrakanta. Ha. No édílokké MLA manying madun. Nom ngo master namin mél dungané. Nom mélokon nom master bil dungai, no édílokké MLA manying madun. Édé ané dialogue dé baru. Réngama no kinsumang, film dokké dialogue apiroko sir mé lubitei kam nang baru. Ngo sakori bom dang ngo dek tanilok murkongém collection dang na. Dialogue kana hampa. O, nonyi. Ai, ai, no age da kabo ya, no sinta mépalai mang. Ngo yampo ro ngo Guwahati gíyakung. Bolo ngo MLA, montri ké doyém kíya. No sakori kaboru ebong, no sinta palai mang. Sano sil gepong kang kobong. Édém pana. Oh, buro gída kui sir. Oh, thank you, thank you, réngama. Réngama sir bo aipé bíkké dialogue kuri dégom tatpodak, aru bí jikhini script likhe, aipé kapodak ngolu Mising cinema lo. Sir bo ngolu Mising dírbísém bola supakpé keikhon ko cinema ngém sir bo produce dak nok? Ngokké produce nam dé directly mane ngokké dé no kinsuma dé. Aipé mane pam ma dé. Ngo mumurong ngo maya pé dé. Dé ngo di dé ngok, actually ngo khoros ta kembra ngok direct ngo sob tu moi kora nai. Édé ngo édé kole bhul hobo. Oh, dekko itu sir. Ita ngo kintu inamo kuri dém lubito sir. Sir, sé arasopé no sém cinema sém aipé maborang ngolu Mising dírbísém. Noluk ukum arang sir, so bulu nom aipé ukum arang malíkdang, support dang? Na ngokké, ngok yamné apung ngokké da age, ma apung maborak hon city dém. Ngok yamné rinda role midak. Ngok film to apung to ngok yamné rin duta dung. Ngok olop duta ngok awai den idak. Mane érapak sé sir maborak? Érapak sé ngokké hon city sobe bhal pai mane. Oh. Édé na ngokké, eibilak khetrot ngokké na mang mane lutum na kamang. Lutum na kamang. Badha nidiye. Sobe ngom support kore. Eikarone ngo aguai jabo parisu na, bostu na, eitu khetrot. Hoi. Aru lutup sin sir kalo kabegé ngolu. Ngo yampuro obosse ngo retire pasot ngo film koribo nam ko dung, nischoy ngo korim. Édé ngo yampuro réngama kabegé. Okay, sir ké gomukké aru ngolu nitom apirokon tandi dagane. Maparang ngolu. Leke nitom ko sir. Noko maparang ko. Pang maba to baru. Leke yame to monam yok pé moya bo na baru. Oya okol gorom oi, raki gel goroyok kangém dunde. Okol gorom raki gel goroyok kangém dunde. Séko maipé manggelam namla togém dunde. Oi. Okoloi no gígela, okoloi no dunggela, oino okol gígela, oino okol dunggela, asinang odopé dibodune batori oiya. Ayo, ayo. Ayo. Réngama silo ngolukké Korneswar Kutum sir bí, bíkké ménamo kurdum lubito, oinito manonito sin banyo ko tombito. Oke, bíkké yamné régom dung baideu bí ruise. Baideu ké gomuk kolok sin silo ngolu nitom banyo ko taiye. Sir nokké yamné ségom dírbí maborak? Maborak, ngolukké rangai maborak. Rangai maborak. Apa yang ngolukké maborak dírbí jam. Aye silo ngolu ngolukké baideu ké gomuk kolok sin ngolu banyo ko tombite kamna baideu ngolu request dung. Ngo até até morang ampe alu tatgu tokumang guri tokumang olopo kokolopo sinda. Guri manggom émdagai gom lekelok yayo buluk nitom koi ngomok kupobong. Yayo buluk. Orokké apa tajin sul tat bilang, aidak gomsin, aimang gomsin, mokal kapabong aru. Oya takar kai, narodo beremoi tabede berela bir koradong. Oya tolo peyek peya, bolo peyek peya, berem ke toroni nai. Oya lekau ko, koti koti lekau ko. Oya lekau ko, koti koti lekau ko. Ajau ne dedeng kamoti, betau ne dedeng kamoti, deng kamoti, oi, oi, ya, oi. Oya kukura puali eri থৈ আহিলোঁ, কিজানি বা চিলনীয়ে পায়। Ména moi oyomé ঘৰত থৈ আহিলোঁ, কিজানি বা অঁতৰুৱে পায়। Oya lékauko, koti koti lékauko. Oya lékauko, koti koti lékauko. Ajaoné dé dengkamoti, betaoné dé dengkamoti, dengkamoti, hei, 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 ya, hei. Aiyépé bo régama, alíngé sin aima, odokké, oini tomkoi molída olop molík dorom olop alíngé gípak iyékupé tadgu sirung kuma, ngo sémmong mogel médubong. Murkong émnam kindak, bilap kunam kinmang tani gírísé. Édémpila, ngo murkong bilam madubo. Kapéila no bilang kumagom ngo, Sorbodoni ko abis kobo. Boro langa. Kapé kapé kan nang ito pana. Nom kindak mana mana. Aiyo boro tuma. Ngo kapé iye ji, iye bun na. Lo régama ngo Gogamukh Bahir Tajik dolo sopé gísala. Ngoluk Mising régama aralo, aipé bí lekkem nitomém tomdungai. Ngolukké régama Renumai Pegu Kutum, sé Gogamukh Bahir Tajik dolung sé bí gídung, Pegu émmai. Odokké Kutum no gídung. Odokké silo bím ngo ríksuyém na sé mangai ngo bikek Korneswar Kutum sir ké ukum sopé gídungai. Bhagyokrome sir ké ukum sopé sir bí bím goglígla. Soro gípasuto, baimé ríksulangkul ngo aipé mépurung bai silo. Ngo nom aipé ríksupé émna aipé mane excited la dungai. Dolu dolu sin taddo, édé koné do okol kangkun émna. Silo ngo bhagyokrome Korneswar Kutum sir ké ukum sopé gísala, Isor bí rulga soddi ajjo ngo ríksula mépudung. Odokké baiké tatpon gomukki, silo nokké tomnam nitom kídém bai nyoko tombite bikam na bai nokolo pango kumparung. Odokké bai bí okol studio recording ipongkané, nok nitom kídém. Ngo Guwahati bo second style time kélé dulo ajja gam doro bona. Koi nitom abang momin ka. Oi nitom abang ko odokké le odok le dudom sé 2 bosor 3 bosor le duye ku odokké. 5 bosor le duye ba. No kinsumang dokké dém Mag Bobul film lalen dung émna. Sé odokké oni sé Korneswar Kutum magbo, ngokké abín magbo na. Baiye, abín baiye. Bulu film ko lalen dung émna, motok émna, em moka odokké. Nitom dém ngo abang ongko atsuta odokké Onil Padi kai bí adamta. Bí ngok monam kídém bí ngok adamta eta ongko ngo polo lolat ka bola émna more agi atsugel mota. Odokké. Édém ngo ater pé single pé motang na. Polo lolat dém. Édém Lakhimpur do mota. Lakhimpur, notun pé studio lendak dém do bolok koi Lakhimpur. Orup studio. Odo, odo motang na. Édém atorong bai bí tomkai. Édém ngo abang ko atorong single pé monam na agi atsuge édém mosuta aro kapíro Onil Padi kayo mo adam dan ge momotak bona. Odokké magbong oni Korneswar Kutum magbong oni tulat kang, tulat kang émnam dém mota édém magbo batta. Magbo na. Édém magbo batta. Nokké popé tomponam, Odirek Studio. Olop nitom dém banyo kore kam nokké tombite kam nango nokolo kumpa. Polo lolat kabola, juda amam lokto, aina ormola tomang, nokké ayang mabola, lodip kabisokto, aina palaru tomang. Mola to kuma bo jela mang pila dé banyo dé mobi pébo. Régama silo ngolukké Renumai Pegu Kutum, aipé tatpotaran pé bíkké oi nitom tomnam ko tombituku banyo ko. Odokké bíkké ledu do, anu nitom ko tomjon tungai émna ngolukké Ranu Dole, urope Buddheswar Dole. Buddheswar Dole, urope Ranu Dole. Bísin gadung, Sé ngolukké Tajik dolung sokké, Bahek Tajik dolung sokké. Bínyé lékopé tomtungai émdak, anu nitomko. Bínyék duetpé tomnam anu nitom démsin silo ngolu banyiko tatkíku. Kumríksudung. Mising réngam lopé, odokké video kané takam réngam lopé ngo kumríksudung. Ngo Buddheswar Doley. Dolung ngokké Namoni Tajik. Rikkong Tajik émdo. Aipé mana ma nano. Bí okolo tomkané? Anu nitom sé? Ngolu bolo Lakhimpur studio bo moka. Acha, acha. Arup Bora ké studio bo. Acha. Prai édé son do bro? Prai ngolu 2000 son do moka. 2000, gan sém bro séko alen bitungan? Gan sém Onil Padhi bí alen bitakai. Oh, sé gan sé oko cinema lo duné bro? Nokinsuma. Nokinsuma lo. Ngolukké Ranu Doley kalang, Renumai. Pegu Kutum ké tatpon gomukki, édé anu nitom dém achoko réngama tatpolangku. Bíro nissoy banyiko tombiyé nanye silo, réngam lopé. Iye pé baru. Asinang. Scale-টো হ'ল E. Aipé ménama nano, kapinayang bigelano, oko angém gédunano, oko angém gédunano, asinangém médír sagédopé. No ngom okongém mérulíkduna sinso médír sagém gédopé. No ngom okongém mérulíkduna sinso médír sagém gédopé. Méladunama nano, no ngokké runébí, no ngokké pínébí, no ngokké pínébí, asinangém médír sagédopé. No ngom okongém mérulíkduna sinso médír sagém gédopé. No ngom okongém mérulíkduna sinso médír sagém gédopé. Aipé ménama nano. Thank you, thank you. Sé Modit second do bro oko role motuné? Sé Modit second do ngo PA dém ngo latungai, ngok part dé PA, mane mohajon dok PA na. PA na. Mohori bo na. Odo sék sékai darnar kap garak pi, bro. Darnar kap garak baru odo. Odo nokom no luparang né silo méparak komala joko dialogue dém no lubilai kune réngam no. Mépangai to kuma min. Boro langa. Kapé kapé kan nang ito apa na? Nom kindak mana mana. Aiyo boro tuma. Kapé iye ji, iye bun. Santiram amin kana dé? Mane persuri permuri lun na, am dé mane susuri sumuri la. Édémpila ngolu tu na ina tatup sumane nélok dumudém pindé la Antiram ké arík dé. Émna na lubito né. Oh, édémpé luparang. Odokké bro bulu to dekkois pang ngoluk Mising cinema do bro acting ém itu bungi. Odokké oin nitom tomdang né bro bu dulai maje muje? Ngo tomdo. Oin nitom tomdo baru ngo. Silo bro, bro ké tatpon gomukki ngolu oin nitom sin banyik taye bro. Na, aiye pé ba. Malagnama malinita ménamborém aíné biyélangé. Malagnam malinita ménamborém aíné biyélangé. Aipé ménama no bí ménam purai aíné biyélangé. Adi arap gípamangai tami gamna bemar adopé. Ayana ménam oi bí démar pai pamangai médír kandopé. Adi alar sonowa berkoyemíla nasinangawa. Adi alar sonowa berkoyemíla nasinangawa. No ngokam ménamowa lutar lumíla Édé sina méngé. Adi aram gípamangai tami gamna bemar dopé. Ai, ai, namé namoi bí édém arpai pamangai médír kandopé. Iya. Bro, nitom dolo dang médír kandopé émnai. Ik dungkane pin médíro kanda ko ine. Médíro kanko dungkang baru adu. Dungkang. Lekkem yame dobo. Airupé asin sé mélík sunam ko dungai. Édém pidor mane midapé, lapé, émna méngkítaka asin sé émpigela, kapoyen, বিধিৰ লিখন নাযায় খণ্ডন émda. Édém pidor mane sé nitom sém ngo allen tungan na. Okol bíro mokané sédé? Sém ngo Lakhimpur moka. Acha. Oko studio do moka song édém ngo বিশেষ mane মনত mane পেলাব পৰা নাই ké ngo. Atorong mokané bíro dé? Ngo atorong moka. Oh. Odokké bíro bí ngoluk Mising réngam arasok. Nokké mélík sunam ko dei. Amukar ké ma, nok mélík sunam oi nitom ko aru banyo ko tombi molong ngolu aipé mépoyé. Nok tatpon ko mukki. Acha. Ngo বিশেষকৈ mane surdém sékkomai modak gom modak, kintu nitom dé ayu ké papak ida. Oh. Acha. Kapé motoné anguthi dé bare bakhor kadopéna. Kapé motoné anguthi dé bare bakhor kadopéna. Kapé moton piriti dém deyém pagol modopéna. Yumé péyé onam koné, longé péyé onam koné, oko runam runam koné, kalang kala kair sulam onam koné. Iya. Okol sobom rakhi gela goroyo kangam duboné. Okol sobom rakhi gela soboyo kangam duboné. Sékomai pamangge yola ngomé métok émdungkuné. Yumé péyé onam koné, longé péyé onam koné, oko runam runam koné, kalang kala kair sulam onam koné. Iya. Édébo na. Tatpokang, tatpokang réngama, silo bíkké nitom tomla tomap kamai. Ami nitom mang bíkké aiké deko nitom dung. Tomla tomap lama i bro. Dilip Taid, no, mane YouTuber, nokkolopé ngo airupé ríksulaém, nom ríksulaém, ngolu airupé asin sé mépokang. Ngolum sémpé YouTuber ko gíala sékai kapidun émném koinna tatkímang. Kintu aji nom ríksula অন্তত আমি আনন্দ পাইছোঁ। Airu mépodung asin sidé. Sémpé agolloike. Sémpé réngam ager ko gerra dulayépé émna sokki kumpa léggela ngo sémmo lugel médu. Sa, aiyé. Appíngé sokolok lepoyébong.